Mas tus dab phim nyuj vais no, xws li kuv twb tau muab tham ntau zaug cia rau hauv kuv cov dab neeg ua ntej los mus lawm. Tus dab phim nyuj vais no yog ib tug uas lub cev loj thiab muaj zog heev, muaj lub cev zoo ib yam cov txiv liab loj loj ntawd ntag, ho lub taub hau los mus rau lub qhov ncauj ho ntse tsawv tsawv zoo ib yam cov txiv aub lawm. Tus dab phim nyuj vais no mas nyiam nyob rau tej qhov chaw uas ntoo ntau ntau txias txias, tej sab pob zeb pob tsuas siab siab kawg nkaus, tej thaj chaw uas muaj muaj toom laj thiab muaj muaj kav theej. Mas vim yog tias tus dab phim nyuj vais no mas nws noj cov ntsis toom laj los cov plawv toom laj ntawd tuav nws txoj sia thiab txhawb nws lub zog. Ho tus dab phim koos kaim mas ho yog ib tug uas me me xwb, tsis ua loj thaj tsam ib yam cov me nyuam yaus thaj tsam li ntawm 9 10 xyoo ntawd. Yog ib tug uas nyiam nyob rau tej kwj deg kwj ha me me, uas muaj muaj dej ntws los mus ntshiab si los mus, nws yuav tshawb tej roob ris tej qav tej ntses nyob rau tej kwj ha ntawd noj. Mas puag thaum ub thaum xub pib ua ntej ntawd, mas tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim no, mas nkawd yeej tseem tsis tau muaj txuj ci muaj hwj chim dab tsi. Nkawd kuj tseem zoo ib yam ob tug tsiaj qus uas nyob rau hav zoov hav tsuag xwb. Tsuas yog tias tus dab phim nyuj vais no yog ib tug tsiaj uas muaj lub dag zog loj xwb, thiab thaum ub tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim no los nkawd kuj nyias nyob nyias ciam teb ciam av, nyias nrhiav nyias noj nyias haus, kuj tsis muaj kev ntxub ntxaug sib chawj sib chim dab tsi. Ces twb nyob nyob dhau los mus tau ntau xyoo tom qab no, ces thaum no noob neej coob zuj zus tuaj mus, ces txawm muaj noob neej tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus, luaj teb ntov ntoo txog nkawd ciam teb ciam av. Thaum no ua rau tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim nkawd tau ntshai. Nkawd xav zoj tias ub tsis tau lauj, yog muaj neeg tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus txog nkawd ciam teb ciam av lawm, yog nkawd tsis muaj txuj muaj ci, tsis muaj hwj chim dab tsi li, yog thaum lawv tuaj coob zuj zus tuaj mus, ces ntshe lawv yuav tuaj mus txeeb nkawd tej ciam dej ciam av, yuav tuaj mus txeeb nkawd tej chaw nrhiav noj nrhiav haus, ces ntshe tsis ntev xwb nkawd yuav tsis muaj chaw nyob lawm. Thaum no thiaj ua rau tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim nkawd xav tau lub tswv yim tias ub tsis tau lauj, zoo li no mas ntshe yuav tsum tau mus nrhiav kawm txuj kawm ci, kom nkawd muaj lub hwj chim tso, es thaum muaj noob neej los yog li yam tsiaj los xij li, yuav tuaj mus txeeb nkawd tej ciam dej ciam av, yuav tuaj mus txeeb nkawd chaw nrhiav noj nrhiav haus, los nkawd thiaj muaj lub hwj chim muaj txuj muaj ci los mus tiv thaiv yeej. Ces nkawd txawm hnov thiab paub txog tias ub, nyob rau ib lub zoov mas txawm muaj ib tug xib fwb mas txawj txuj ci khawv koob tes taw ntau tsav ntau yam. Ces thaum no tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim nkawd nyias txawm npaj nyias, txawm npaj siab yuav tuaj mus nrhiav tus xib fwb ntawd, yuav tuaj mus thov kawm txuj kawm ci, tuaj mus thov ua tus xib fwb ntawd tus thawj tim. Ces nkawd nyias txawm tawm nyias tuaj mus lawm. Thaum nkawd tawm tuaj mus ces nkawd kuj yeej taug ko taw tawm tuaj mus zoo ib yam nkaus tej tsiaj qus dog dig xwb. Ces nkawd kuj tuaj mus tau ntau hnub ntau hli, ces muaj ib hnub ces nkawd txawm tuaj mus sib ntsib rau ib lub hav zoov. Ces thaum nkawd tuaj mus sib ntsib lauj, ces nkawd mam tuaj mus sib tham sib nug tias ub, koj tuaj mus dab tsi, kuv tuaj mus dab tsi. Nkawd mam sib tham sib piav sib qhia tag. Ces thaum no nkawd mam sib paub tias ub, tus dab phim nyuj vais los yog tuaj mus nrhiav tus xib fwb ntawd ib yam nkaus. Tus dab phim koos kaim los yeej yog tuaj mus thov tuaj mus kawm txuj ci, tuaj mus nrhiav tus xib fwb ntawd ib yam nkaus. Ces thaum no tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim nkawd txawm los mus sib tham sib zeem ua kwv tij kwv npawg. Ces tus dab phim nyuj vais txawm hais rau tus dab phim koos kaim tias ub, kuv loj zog koj ces cia kuv ua tij, ho koj me zog ces cia koj ua kwv, es wb mus ua ke, wb mus nrhiav kom tau tus xib fwb ntawd mus kawm txuj kawm ci ua ke. Thaum nkawd sib tham tag li ntawd ces nkawd txawm ua ke ua kwv ua tij tawm tuaj mus. Ces nkawd txawm tuaj mus rov qab tuaj mus nrhiav tau ntau hnub ntau hli, tuaj mus txog rau lub roob lub zoov twg los ua cas tsis ntsib tsis pom tus xib fwb ntawd li. Ces nkawd tuaj tau ntev heev lawm. Ces muaj ib hnub ces nkawd txawm tuaj mus txog rau ib lub zoov, ces txawm tuaj mus ntsib tus neeg hav zoov los laus hwj txwm dawb paug. Ces thaum no nkawd txawm tuaj mus nug tus neeg hav zoov ntawd tias ub, tus neeg hav zoov ntawd puas yuav paub tus xib fwb uas txawj txawj txuj ci khawv koob tes taw ntau tsav ntau yam ntawd. Nkawd xav tuaj mus nrhiav tuaj mus thov kawm txuj kawm ci, tuaj mus thov ua tus xib fwb ntawd tus thawj tim. Ces thaum nkawd nug tag ces tus yawg laus laus tus neeg hav zoov ntawd mam li qhia kev rau tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim nkawd. Ces nkawd mam rov qab ua ke sawv kev taug kev rov qab tuaj mus nrhiav ntxiv. Nkawd tuaj mus nrhiav nrhiav ces thaum kawg nkawd kuj tuaj mus nrhiav tau tus xib fwb ntawd lawm. Nkawd mam tuaj mus thov ua tus xib fwb ntawd ob tug thawj tim. Ces tus xib fwb thiaj li hais rau nkawd tias, Ub, yog neb muaj siab tiag, neb taug kev deb heev tuaj mus nrhiav tau kuv lawm, los kuv yeej yuav lees neb ua kuv ob tug thawj tim. Kuv mam li qhia kuv tej txuj tej ci tej khawv koob tes taw rau neb. Tab sis mas kuv yuav tsis tau qhia tam sim no, tseem tsis tau zoo caij zoo nyoog. Neb yuav tsum los mus nrog kuv nyob li ntawm ib lub hlis tso. Tom qab ib lub hlis dhau mus lawm, kuv yuav qhia los kuv mam li qhia rau neb. Txawm hais li ntawd tag rau tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim nkawd, ces nkawd kuj lees nrog tus xib fwb ntawd nyob. Thaum no ces twb yog tus xib fwb ntawd xav kom nkawd nrog nws nyob ib lub hlis, es sim seb nkawd siab ntev puas txaus tso, ua ntej nws yuav qhia nws cov txuj ci rau nkawd. Ces thaum tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim nkawd lees nrog tus xib fwb ntawd nyob lawm, ces thaum no tus xib fwb ntawd txawm txib nkawd ua hauj lwm ntau tsav ntau yam, txib nkawd mus txiav ntoo txiav taws, txib nkawd mus nqa dej ib hnub ib hnub yeej tsis pub nkawd so li ntag, thiab txhua tsav txhua yam ua kom nkawd sab tshaj plaws. Ces ua ua ces tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim nkawd yeej sab kawg nkaus li lawm. Tab sis vim yog tias xav tau xav kawm tus xib fwb ntawd cov txuj ci heev li, ces nkawd kuj ua tiag ua ua tiag ua ces tau nkaus ib lub hlis txwm nkaus. Ces thaum no lauj, tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim nkawd thiaj rov qab los mus hais rau tus xib fwb tias, Ub xib fwb, wb twb los mus nrog koj nyob tau ib lub hlis txwm nkaus no lawm, es koj twb hais rau wb hais tias koj yuav qhia rau wb, es tam sim no txog sij hawm lawm, koj yuav qhia rau wb ces qhia lauj. Txawm los mus hais li ntawd tag rau tus xib fwb, tus xib fwb thiaj li hais rov qab rau nkawd tias, Neb kuj yog ob kwv tij kwv npawg uas siab ntev kawg nkaus, neb kuj tiv tau ntau tsav ntau yam, neb kuj los mus nrog kuv nyob tau ib lub hlis txwm nkaus. Hnub no txog lub sij hawm uas kuv hais cia lawm, ces kuv yuav pib qhia kuv cov khawv koob txuj ci rau neb. Tab sis ua ntej kuv yuav qhia kuv cov txuj ci khawv koob ntawm no rau neb, kuv xav kom neb cog lus rau kuv ua ntej hais tias, yog kuv qhia tag rau neb lawm, mas neb yuav tsum siv nws mus rau sab zoo xwb, siv los mus pab neb tus kheej thaum lub sij hawm tiv tes tiv taw, thiab yuav tsum siv los mus pab luag li leej li tus thaum lub sij hawm lawv raug teeb meem xwb. Neb yuav tsis siv coj los mus ua tej yam tsis zoo, yuav tsis siv coj los mus txov luag li leej li tus txoj sia raws li neb txoj kev ntshaw txoj kev nyiam. Txawm hais tag txhua tsav txhua yam rau nkawd. Thaum no nkawd ob kwv tij kwv npawg kuj lees lus tag txhua tsav txhua yam rau tus xib fwb, hais tias nkawd yuav ua zoo, yuav siv rau sab zoo xwb, yuav tsis ua phem li. Thaum no tus xib fwb thiaj li pib qhia nws cov txuj ci khawv koob rau nkawd. Zaj thib ib ces yog zaj khawv koob hu fuab hu cua, hu nag xob nag cua, ua cua daj cua dub los mus. Tus xib fwb thiaj li hais rau nkawd tias, yog thaum neb kawm tag zaj khawv koob ntawm no lawm, lub sij hawm neb tiv tes tiv taw raug teeb meem lawm, neb tshuab cua tuaj mus xwb, ces yeej yuav ua tej ntsis mab ntsis ntoo co zom zaws, tej ceg mab ceg ntoo yuav dam poob pij pauj los mus, tej pob zeb pob tsuas yuav nphau ib tog zuj zus tuaj mus. Txawm hais li ntawd tag rau nkawd, ces thaum tus xib fwb ho qhia tag zaj thib ib rau nkawd lawm, tus xib fwb ho mam pib qhia zaj thib ob rau nkawd. Mas zaj thib ob ntawm no yog zaj khawv koob ua kom lub ntuj tsaus. Tus xib fwb hais rau nkawd tias, Ub, yog thaum lub sij hawm neb siv tag neb zaj khawv koob thib ib no lawm, neb ho pab tsis tau neb tus kheej, neb mam li los mus siv zaj thib ob. Zaj khawv koob thib ob ntawm no, thaum neb siv tag ua huab ua cua ua nag xob nag cua, pob zeb pob tsuas ntog nphau los mus, los neb tus yeeb ncuab tseem tsis ntshai li, ces neb mam siv zaj ob no los mus ua kom lub ntuj tsaus, hloov nruab hnub los mus ua npos ntuj, kom neb tus yeeb ncuab tsis paub tias nruab hnub yog hmo ntuj, hmo ntuj yog nruab hnub, kom nws ceeb ntshai, ces nej yuav tsum yeej xwb xwb li. Ces thaum qhia tag zaj thib ob no rau nkawd lawm, tus xib fwb ho pib qhia zaj thib peb rau nkawd. Tus xib fwb thiaj li hais rau nkawd tias zaj khawv koob thib peb ntawm no yog zaj uas thaum neb siv zaj ib zaj ob tag, es neb yeej tseem kov tsis yeej pab tsis tau neb tus kheej tiag tiag li lawm, mas neb mam siv zaj thib peb xwb. Zaj thib peb ntawm no yog siv los mus hloov neb ob lub cev kom me tuaj mus. Neb muaj peev xwm yuav nkag mus tau rau hauv neb tus yeeb ncuab lub nrog cev. Muaj peev xwm yuav siv zaj khawv koob ntawm no los mus ua kom neb tus yeeb ncuab lub nrog cev tej plab tej nyuv kom nws puas, kom ntuav ntshav tawm tuaj mus, mus plob sab los tsuav tawm ntshav tuaj mus xwb, kom neb tus yeeb ncuab mob plab ntuav ntshav tuaj mus kom nws ntshai, ces neb yuav tsum yeej xwb xwb li. Txawm qhia tag zaj thib peb rau nkawd, ces thaum qhia tag zaj thib peb rau nkawd lawm, ces tus xib fwb ho tham piav qhia zaj thib plaub ntxiv rau nkawd. Tus xib fwb thiaj li hais rau nkawd ntxiv tias, Ub, zaj no yog zaj kawg uas kuv yuav qhia rau neb lawm. Mas thaum neb raug teeb meem, neb tiv tes tiv taw, es neb siv zaj ib tag los tsis tau, zaj ob tag los tsis tau, zaj peb tag los neb tseem kov tsis yeej lawm, neb mam siv zaj thib plaub ntawm no los mus pab neb. Mas thaum neb siv zaj thib plaub no lawm, mas yuav ua rau neb tus yeeb ncuab txog rau qhov tuag tau. Zaj thib plaub no yog yuav siv los mus pab neb lub cev, kom neb lub cev muaj zog tuaj mus, neb muaj peev xwm yuav cev tes mus lauj mus hlob tau neb tus yeeb ncuab tej plab tej nyuv los mus noj, lauj hlob tawm los mus rau sab nraum no, kom neb tus yeeb ncuab tej plab tej nyuv to tag tsis muaj dab tsi nyob rau hauv plab hauv hnub nrog cev lawm. Ces thaum kawg neb tus yeeb ncuab yeej tsum tuag xwb xwb li. Ces tus xib fwb txawm tham piav qhia tag thiab txawm qhia tag zaj khawv koob thib plaub rau nkawd ob kwv tij kwv npawg ntawd. Ces thaum qhia tag plaub zaj khawv koob ntawd tag rau nkawd lawm lauj, tus xib fwb thiaj kom nkawd xyaum kom zoo zoo, siv kom nkawd tes nplig tso nkawd mam rov qab mus tsev. Thaum no nkawd ob kwv tij kwv npawg thiaj nrog tus xib fwb nyob ib lub hlis ntxiv, xyaum kom nkawd siv kom tau zoo zoo txawj txawj tso, nkawd mam mus tsev. Ces nkawd xyaum xyaum siv siv tau li ntawm ib nyuag ntus tom qab no, muaj ib hnub ces nkawd ob kwv tij kwv npawg txawm tuaj mus rau pem nram Hmoob ib daim teb. Ces nkawd tuaj mus txog ntua rau nrad ces txawm muaj ib co kwv tij neej tsa Hmoob tab tom tuaj mus ua liaj ua teb zom zaws. Ces thaum nkawd tuaj mus pom ntawd ces tus tij laug uas yog tus dab phim nyuj vais thiaj li hais rau tus dab phim koos kaim tias, Me kwv, wb cov khawv koob mas wb yeej kawm los tau ntau hnub ntau hli no lawm, tab sis wb tsis tau sim siv tiag tiag li. Hnub no wb tuaj mus txog ntawm no lawm, ces kuv sim siv seb ho yuav zoo li cas, tab sis mas koj txhob mus qhia xib fwb nawb. Txawm hais li ntawd tag rau tus dab phim koos kaim, ces tus dab phim nyuj vais thiaj txeev tsuag tsuag nws zaj khawv koob tag nrho, tshuab tsuag tsuag ob peb pas xwb ua cas ub cua daj cua dub tuaj ib tog zus tuaj mus lauj. Twb pliag zoj xwb ua cas cua mas hlob tsis hlob ho, tej ntsis mab ntsis ntoo ces co zom zaws tuaj mus ib tog zus tuaj mus. No ua cas pob zeb pob tsuas mas ntog ti toog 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 pem saum hauv roob los mus lauj. Ces thaum tus dab phim nyuj vais tshuab tsuag tsuag tag nrho zaj khawv koob thib ib ntawd xwb, nws pib kiag zaj thib ob lawm ntag. Nws ua tsuag tsuag tag nrho xwb ua cas, ub, thaum no ces cua daj cua dub tuaj ib tog zuj zus tuaj mus ho, lub ntuj ces nruab hnub ces hloov mus ua mos ntuj lauj. Ua rau cov neeg tuaj mus ua liaj ua teb ntawd mas ntshai heev li. Lawv tsis tau luag ces sawv daws txawm khiav zom zaws rov qab mus tsev tag lawm. Thaum no tus dab phim nyuj vais mam tig rov qab los mus hais rau tus dab phim koos kaim tias, Ub, me kwv, leej kawg nawb, siv tau lawm, tab sis mas hnub no wb sim li no xwb, koj txhob qhia xib fwb na, wb rov qab mus tsev. Ces nkawd ob kwv tij kwv npawg ntawd txawm rov qab los mus rau puag pem tus xib fwb lawm. Thaum nkawd rov qab los mus txog, lawv kuj rov qab los mus nyob li qub xyaum li qub. Tus dab phim koos kaim kuj tsis qhia rau tus xib fwb thiab. Ces nkawd ho twb nyob nyob tau ob peb hnub tom qab lawm. Ces muaj ib hnub ces tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim nkawd ob kwv tij txawm rov qab tuaj mus txog ntawm thaj chaw qub ntag. Ces rov qab pom ib co kwv tij neej tsa Hmoob rov qab tuaj mus ua teb zom zaws. Tus dab phim nyuj vais thiaj li hais rau tus dab phim koos kaim tias, Me kwv, zaum tag los wb sim tag qib ib qib ob lawm, zaum no ces kuv sim zaj khawv koob peb plaub ntawm no, seb nws ho puas yuav leej, seb puas yuav tau tiag tiag. Tus dab phim koos kaim thiaj teb tus dab phim nyuj vais tias, Ub, tij laug, kuv xav mas qhov zoo koj txhob ua no. Zaj peb zaj plaub ntawm no, yog koj sim mas, tej zaum yuav ua rau lawv raug mob raug nkees, thiab kuj yuav ua rau lawv mus txog rau qhov ploj qhov tuag thiab, mas kuv xav koj txhob ua, tsam xib fwb paub ces xib fwb yuav muab wb rau txim. Txawm hais ntawd tag rau tus dab phim nyuj vais, tus dab phim nyuj vais thiaj teb rov qab rau tus dab phim koos kaim tias, Ub, me kwv, txhob ntshai mas, wb twb tuaj deb tag npaum no tuaj mus nrhiav tau xib fwb tuaj mus kawm tau lawm, yuav tsum sim kom paub tiag tiag tias siv puas tau ho. Wb ob leeg xwb, txawm kuv ho sim es lawv ho txog rau qhov ploj qhov tuag lawm, los wb ob leeg paub xwb, koj tsis qhia kuv tsis qhia, ces xib fwb yeej tsis paub li. Kuv yog tij, kuv hais li cas ces koj ua li ntawd xwb. Tus dab phim nyuj vais txawm hais li ntawd tag rau tus dab phim koos kaim. Tus dab phim koos kaim yog tus kwv ces ua tsis tau li cas ces nws txawm ua twj ywm lawm xwb. Ces thaum no tus dab phim nyuj vais thiaj li pib txheev sim nws zaj khawv koob thib peb ntag. Tus dab phim nyuj vais sim tsuag tsuag, txheev tsuag tsuag nws zaj khawv koob tag nrho xwb ua cas, tus dab phim koos kaim saib ua cas tus dab phim nyuj vais lub cev me zog me zog, txawm cia li ploj pawv lawm. Twb pliag zoj xwb ua cas, ib tug txiv neej uas tuaj mus ua teb ntawd txawm sim nroo nroo tias nws mob mob plab lawm. Twb pliag zoj ntawd xwb txawm sim ntuav ntuav ntshav lawm ntag. Ces ub, thaum no tus dab phim koos kaim nyob tom no saib saib mus ub tsis tau lauj. Tab sis nws yog tus kwv xwb ces li cas los nws ua tsis tau, ces nws txawm ua twj ywm. Twb pliag zoj ntawd xwb ua cas, Tus txiv neej los yog tus txiv tsev tod txawm ncaj qha mus plob sab. Ua cas thaum plob sab tas los mus mas ntshav li ntshav xwb ntag. Plob sab tag nrho rov qab los mus ua mob plab dhau lauj, sawv tsis tau li lawm, cia li zaum khooj lawm xwb. Ces twb pliag zoj ntawd ces tus dab phim nyuj vais tawm plaws rov qab los mus. Ces thaum tus dab phim nyuj vais tawm plaws los mus lawm, ces tus txiv neej tod lub plab mas rov qab zoo zog. Ces thaum tus dab phim nyuj vais tawm plaws los mus, tus dab phim nyuj vais thiaj hais rau tus dab phim koos kaim tias, Ub me kwv, siv tau tiag tiag lauj, kuv siv yeej leej tiag tiag lawm, tab sis koj ua siab ntev nyob twj ywm ntawm no tos kuv, ces kuv sim zaj thib plaub zaj kawg ntawm no kiag tso seb ho yuav zoo li cas es wb mam rov qab mus. Thaum hais li ntawd tag tus dab phim koos kaim thiaj teb rov qab rau tus dab phim nyuj vais tias, Ub tij laug, kuv xav mas tsum li no xwb tau lawm. Sim ces tus neeg tod yeej kawg tuaj tiag tiag li hos, txhob lam ua li ko. Yog koj ua li ko xib hwb paub ces wb raug teeb meem tiag tiag hos. Tus dab phim koos kaim cheem npaum cas los thaum no tus dab phim nyuj vais yeej tsis kam li lawm. Tus dab phim nyuj vais thiaj nthe nthawv ntha rau tus dab phim koos kaim tias, Kuv yog tij na, kuv hais li cas ces yuav li ntawd xwb, ua twj ywm, txhob hais lus ntau ntau. Thaum no ces tus dab phim koos kaim ua tsis tau li cas ces nws txawm ua twj ywm lawm xwb. Tus dab phim nyuj vais thiaj pib txheev nws zaj khawv koob thib plaub ntag. Ces nws ua tsuj tsuag tag nrho xwb, cev loo tes mus, hlob tsuj tsuag lauj tsuj tsuag tau tag nrho tus tib neeg tod cov plab nyuj tawm tag nrho los mus. Ces twb pliag zoj ntawd xwb ces pom tus txiv neej tod nti ua lwj ua liam ces siav tu tuag kiag tam sim ntawd lawm ntag. Ces ub, thaum no tus dab phim koos kaim saib zoj tsis tau lauj, tus tib neeg tod tuag tiag tiag li lawm. Tus dab phim koos kaim thiaj hais rau tus dab phim nyuj vais tias, Ub tij laug, zaum no ces wb raug teeb meem tiag tiag lauj. Kuv hais kom koj tsum koj tsis tsum, koj saib nws tuag tiag tiag lawm tiag. Tus dab phim nyuj vais thiaj teb rov qab tias, Koj txhob hais lus ntau ntau, kav tsij rov qab mus tsev, wb twb sim kuv sim tag leej lawm, koj mus ua ntej kuv mam lawv qab los mus. Txawm hais li ntawd ces tus dab phim koos kaim ua tsis tau li cas. Tus dab phim koos kaim txawm tig ces txawm los ua ntej lawm. Ces thaum tus dab phim koos kaim los ua ntej lawm lauj, tshuav tus dab phim nyuj vais ib leeg lawm xwb. Nws nyob tom no ces nws txawm xam tsis muaj leej twg lauj. Ces nws txawm muab cov plab nyuj uas nws lauj tau los mus ntawd coj los mus noj ntag. Coj los mus sim noj kiag ob peb kaug xwb ub qab lauj, ces nyiam nws. Ces thaum no ces tus dab phim nyuj vais cia li nyiam lawm ntag, xav xav noj tej plab tej nyuv ntawd lawm. Ces thaum nws muab cov plab nyuv ntawd noj tag ces rov qab los mus. Ces thaum rov qab los mus txog ces nws nqhis lauj, pheej niaj zaug rov qab nyiag kev, rov qab tuaj mus tom tib neeg lauj plab lauj nyuv noj ntag. Ces ua ua ces tus dab phim koos kaim yeej paub thiab nawb. Ces muaj ib zaug ces tus dab phim nyuj vais ntawd txawm tawm tuaj mus lauj nyuv noj tag muab ib tug tib neeg tom tuag lawm. Ces rov qab los mus txog ib nrab kev ces tus dab phim koos kaim rov qab tuaj mus pom. Tus dab phim koos kaim thiaj li hais rau tus dab phim nyuj vais tias, Ub tij laug, kuv twb hais kom koj tsum, koj tsis tsum, zaum no yog koj tseem ua li ko ntxiv thiab ces kuv yuav mus qhia xib fwb nawb, kom xib fwb rau txim rau koj, muab koj tej txuj tej ci tej khawv koob ntawd kom rho tawm. Txawm hais li ntawd tag rau tus dab phim nyuj vais, ua rau tus dab phim nyuj vais npau taws heev. Tus dab phim nyuj vais thiaj li nthe nthawv ntav hais kiag rau tus dab phim koos kaim tias, Koj tus ntsej muag ntawm ko, ua cas koj yuav nrhiav txhua txoj hauv kev los mus txiav kuv txoj kev noj kev haus ua luaj? Wb twb kawm ib yam, paub ib yam, txawj ib yam. Kuv ua tau kuv nrhiav noj nrhiav haus, ua cas yuav khib koj tag npaum li? Yog koj xav ua ces koj kuj mus ua koj thiab pob. Ua cas koj yuav txiav kuv txoj hauv kev tag npaum li? Txawm ua heev li ntawd rau tus dab phim koos kaim. Tus dab phim koos kaim thiaj teb rov qab rau tus dab phim nyuj vais tias, Ub, tsis tau ne tij laug, wb yeej kawm ib yam txawj ib yam ntag, tab sis xib fwb yeej hais kom wb siv los mus rau yam zoo xwb. Tab sis mas thaum no koj siv ua rau sab tsis zoo lawm, mas tsis tau, kuv yuav mus qhia xib fwb xwb. Ces ub, thaum no lauj, tus dab phim nyuj vais saib zoj tsis tau lauj, li cas los tus dab phim koos kaim yuav mus qhia xib fwb xwb xwb li. Ces nws paub hais tias yog tus dab phim koos kaim mus qhia xib fwb lawm, ces nws yeej yuav tsum raug rau txim xwb xwb li ntag. Tus dab phim nyuj vais npau taws dhau lawm, tus dab phim nyuj vais thiaj li tib plhaw tshoom rau puag saum ntuj, tib plhaw rov qab los mus tib teg muab tus dab phim koos kaim ntaus, ua rau tus dab phim koos kaim ya ib tis deb tsis deb puag pem ub. Ces ub, thaum no ces dab phim nyuj vais thiab dab phim koos kaim nkawd sib txov siav lauj, sib ntaus ntag. Mas thaum kawm mas nkawd yeej kawm ib yam txawj ib yam nkaus paub ib yam nkaus, tab sis mas thaum nkawd los mus sib ntaus sib kom txuj tiag tiag lawm, ces tus dab phim nyuj vais lub cev loj thiab muaj zog dua lauj, ho tus dab phim koos kaim ho me lub zog tsis loj cuag dab phim nyuj vais. Ces thaum no ces tus dab phim koos kaim kov tsis yeej lauj, Ces tus dab phim nyuj vais muab tus dab phim nkaus nkuaim ntaus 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 ib ncim zoj ces tus dab phim nkaus nkuaim sab heev lub yuav tuag tiag tiag li lawm. Tus dab phim nyuj vais thiaj li hais rau tus dab phim nkaus nkuaim hais tias, yog wb txhob yog kwv tij kwv npawg mas kuv yeej ua kom koj tuag tsis tseg koj siav li ntawd hos. Txawm ua heev li ntawd tag rau tus dab phim nkaus nkuaim, ces tus dab phim nyuj vais txawm tib plhaw ces txawm mus lawm. Thaum no tus dab phim nkaus nkuaim yeej sab heev li lawm, nws mam ua tiag ua tiag nkag nkag ces mam nkag rov qab mus txog rau pem tus xib fwb. Dab phim nkaus nkuaim mam li los mus hais qhia rau tus xib fwb tias, ob xib fwb lauj, tam sim no ces dab phim nyuj vais nws siv nws cov txuj ci khawv koob mus rau sab tsis zoo lawm. Nws siv mus lauj tib neeg tej nyuv tej plab tej nyuv los mus noj, mus tua tib neeg lawm. Kuv cheem kuv tus tij laug dab phim nyuj vais npaum cas los nws tsis mloog, nws tseem muab kuv ntaus sab tag npaum li no thiab. Kuv tsis pom qab yuav ua cas li lawm. Kuv los mus hais qhia koj seb koj yuav ua cas. Thaum no ces tshuav koj lawm xwb thiaj yuav cheem tau hais tau dab phim nyuj vais. Txawm hais li ntawd tag rau tus xib fwb, tus xib fwb saib dab phim nkaus nkuaim sab dhau yuav tuag tiag tiag li lawm. Tus xib fwb thiaj muab tau ib qho tshuaj kuab muaj tsuas los mus rau dab phim nkaus nkuaim noj tag, dab phim nkaus nkuaim lub zog mas rov qab loj tuaj, mas rov qab zoo li qub. Xib fwb thiaj li hais rau dab phim nkaus nkuaim hais tias, li cas los kuv yog neb tus xib fwb lawm, es koj rov qab mus hais koj tus tij laug dab phim nyuj vais ib zaug ntxiv tso, seb nws puas yuav mloog koj hais. Yog zaum no koj rov qab mus hais dab phim nyuj vais tsis mloog koj hais tiag tiag li lawm, rov qab los mus qhia kuv, kuv mam muab tswv yim rau koj mus cheem kom tau nws. Txawm hais li ntawd tag rau tus dab phim nkaus nkuaim, tus dab phim nkaus nkuaim thiaj rov qab ncaj qha mus hais rau tus dab phim nyuj vais, kom tus dab phim nyuj vais tsum. Ub, tus dab phim nyuj vais yeej tsis kam tsum li lauj, tus dab phim nyuj vais yeej ua heev heev rau dab phim nkaus nkuaim ntag. Txawm hais rau tus dab phim nkaus nkuaim tias, ub, koj siav ntev kawg yog, kuv twb xav tias koj yuav zoo tsis tau lawm, ua cas koj tseem rov qab sawv los mus nyob tau khov kho li qub ko thiab? Tab sis yog koj tsis tsum, es koj tseem rov qab tuaj mus txwv txiav kuv thiab, ces zaum no kuv yuav muab koj ntaus kom tuag, tsis tso koj txoj sia dim mus li lawm. Txawm ua heev heev rov qab li ntawd tag rau dab phim nkaus nkuaim, ces ub, dab phim nkaus nkuaim tw tswv yim lauj. Nws saib zoj, hais li cas los ntshe dab phim nyuj vais yuav tsis yuav li lawm. Yog nws hais ntau ces ntshe dab phim nyuj vais yuav rov qab muab nws ntaus, li cas los ntshe nws yuav kov tsis yeej dab phim nyuj vais li. Dab phim nkaus nkuaim thiaj ua twj ywm ces rov qab los mus xwb. Dab phim nkaus nkuaim thiaj rov qab los mus txog rau pem xib fwb los mus hais qhia rau xib fwb tias, ob xib fwb lauj, kuv yeej rov qab mus hais kawg tswv yim li lawm. Dab phim nyuj vais yeej tsis kam tsum li, li cas los nws yeej yuav ua mus ntxiv li. Ces seb tsam no koj yuav hais li cas lawm xwb lauj? Tus xib fwb thiaj teb rov qab rau dab phim nkaus nkuaim tias, txhob txhawj, cia kuv mam qhia ob zaj khawv koob los mus txhawb koj lub zog ntxiv rau koj, es koj rov qab mus hais dab phim nyuj vais. Yog tias nws tseem tsis mloog es nws tseem npau taws, yuav rov qab muab koj ntaus dua ntxiv, ces koj siv ob zaj khawv koob uas kuv yuav qhia no rau koj los mus pab koj xwb, ces koj yeej yuav tsum kov yeej dab phim nyuj vais xwb xwb li. Yog nws tsis nyoos koj tsis tsum tiag tiag li, ces txhob tseg nws txoj sia, ua kom nws tuag mus li ntag. Txawm hais li ntawd tag rau dab phim nkaus nkuaim, ces tus xib fwb thiaj pib qhia ob zaj khawv koob ntxiv rau dab phim nkaus nkuaim. Tus xib fwb thiaj li hais rau dab phim nkaus nkuaim hais tias, dab phim nkaus nkuaim, zaj khawv koob thib ib uas kuv yuav qhia ntxiv no rau koj mas, yog siv los mus txhawb koj lub suab na. Yog thaum twg dab phim nyuj vais, neb muaj kev sib ntaus sib tua, neb muaj kev sib txov siav tshwm sim tuaj mus lawm, es nws siv zaj khawv koob hu xob hu cua, ua cua daj cua dub tuaj ib tog zuj zus tuaj mus, koj txheev zaj khawv koob ntawm no tag, koj quaj koj lub suab tuaj mus xwb, ces tej nag xob nag cua tej cua daj cua dub ntawd yeej yuav tsum de tag li ntag. Ces tus xib fwb txawm qhia tsuj tsuav tag nrho zaj khawv koob thib ib ntawd ntxiv rau dab phim nkaus nkuaim. Tus xib fwb ho pib qhia zaj khawv koob thib ob ntxiv rau dab phim nkaus nkuaim, thiaj li hais rau dab phim nkaus nkuaim tias, dab phim nkaus nkuaim, zaj khawv koob thib ob ntawm no, yog thaum koj siv zaj thib ib tag, muab dab phim nyuj vais tej nag xob nag cua tej cua daj cua dub ua de tag lawm, es nws ya los mus ntaus koj, yuav los mus nrog koj sib txov siav lawm, ces koj siv zaj khawv koob thib ob ntawm no los mus txheev txhawb koj lub zog, ces koj sab tes yuav dhau los mus yog ib sab tes uas muaj zog heev, yuav zoo tam ib lub pob zeb pob tsuas uas loj heev. Koj yuav muaj peev xwm yuav siv koj sab tes los mus ntaus, los mus tsuam kom dab phim nyuj vais nti tsis tau tsis dim li lawm. Ces tus xib fwb txawm qhia tsuj tsuav tag nrho zaj khawv koob thib ob ntawd ntxiv rau dab phim nkaus nkuaim. Ces dab phim nkaus nkuaim thiaj xyaum tsuj tsuav, thaum no xyaum tau zoo lub tes nplig lawm. Dab phim nkaus nkuaim thiaj rov qab ncaj qha mus rau nram dab phim nyuj vais, thiaj li hais rau dab phim nyuj vais tias, dab phim nyuj vais, wb yeej yog kwv tij kwv npawg tiag tiag ntag. Hnub no kuv rov qab tuaj mus hais koj, kom koj cia li tsum, txhob mus tos tos noob neej lawm. Koj puas paub tias lawv yog ib txoj sia thiab, lawv yeej hlub hlub kuv khuv xim ntshai, tsis xav tuag thiab. Yog koj tsis tsum, ces zaum no kuv yuav los mus nrog koj sib txov siav ntag. Koj ua nyuj tuaj los kuv yuav ua nees nres. Koj tsis ntshai kuv los kuv yeej tsis ntshai koj. Zaum no yog kuv tsis tuag ces koj tuag xwb, yog koj tsis tuag ces kuv tuag xwb ntag. Dab phim koos kaim txawm ua heev hlo li ntawd rau dab phim nyuj vais, ua rau dab phim nyuj vais tau npau taws heev li. Dab phim nyuj vais thiaj txeev tsuj tsuag nws zaj khawv koob thib ib tag nrho, tshuab tsuj tsuag tib pas tuaj tag nrho xwb ua cas cua daj cua dub tuaj ib tag zus tuaj mus hov zoo li nag xob nag cua ces them cuag dab tsi ib tag zus tuaj mus lauj, tes ntsis mab ntsis ntoo ces coj ua zog qees hos, hnov pob zeb pob tsua mas nphau ib tag zus tuaj mus. Thaum no dab phim koos kaim thiaj quaj kiag nws lub suab tuaj mus ntag, koob kuaib, koob kuaib, koob kuaib, quaj quaj twb pliag zoj xwb ua cas tej cua daj cua dub ntawd me zog me zog, tej nag xob nag cua ntawd rov qab tu zuj zus, tej ntsis mab ntsis ntoo rov qab sawv ntseg li qub tuaj mus lawm, tej pob zeb pob tsua rov qab nws nyob nws li qub, txhua tsav yam rov qab hloov tag rov qab nyob li qub twb ywm lawm ntag. Thaum no tus dab phim nyuj vais thiaj tig loo los hais rau dab phim koos kaim, Ub, koj heev kawg yog, tab sis mas txhob rawm maj zoo siab, zaum no ces koj kawg tuag xwb xwb li ntag. Dab phim nyuj vais thiaj li tib plhaw tshoom kiag rau saum ntuj, yuav los mus muab dab phim koos kaim ntaus tam sim ntawd ntag. Ua cas thaum dab phim nyuj vais lub cev los mus yuav luag txog rau hauv av no xwb, dab phim koos kaim tib dig tau no tuaj mus, tib teg dab phim nyuj vais, ua rau dab phim nyuj vais mas ya ib tis deb tsis deb rau puag tom ub. Thaum dab phim nyuj vais tab tom sawv tsees los mus ncho ncho taub hau xwb, twb tsis tau sawv khov li, ua cas dab phim koos kaim txawm siv los mus txog ntua rau ntawd, tib nrig saum no los mus rau dab phim nyuj vais, ua cas ho tsis yog dab phim koos kaim sab tes lawm, ua cas yog tib sab txiag zeb mas loj tsis loj hnyav tsis hnyav, tib teg los mus muab dab phim nyuj vais lub taub hau nias ntho rau hauv av. Ces thaum no ces dab phim nyuj vais nti npaum cas los nti tsis tau tiag tiag li, tsis dim li lawm ntag. Dab phim nyuj vais nti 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 npaum cas los yeej tsis dim, nti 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 ib chim zoj ntev loo lauj, ces siav yuav tu tiag tiag li lawm. Dab phim koos kaim thiaj li hais rau dab phim nyuj vais tias, Koj puas nyoo? Yog koj nyoo no ces kuv tseg koj txoj sia, koj tsis nyoo ces kuv yeej tsis tshem li ntag. Yuav tso koj nyob li no kom koj tuag ntawm no li ntag. Dab phim koos kaim txawm hais li ntawd tag rau dab phim nyuj vais. Thaum no dab phim nyuj vais nti npaum cas los yeej tsis dim, siv tag nrho nws lub zog los mus nti los yeej tsis plam li lawm ntag. Ces dab phim nyuj vais saib zoj tsis tau lauj, yog tsis nyoo tiag tiag ces ntshe kawg tuag tiag tiag li lawm. Dab phim nyuj vais mam li thov hlo dab phim koos kaim tias, Ub, me kwv lauj, li cas li wb yeej yog kwv tij kwv npawg, zaum no kuv ua txhaum lawm, kuv nyoo koj lawm, tso kuv lauj. Kuv yuav tsis ua neeg phem, yuav tsis siv kuv tej txuj tej ci mus tom tib neeg lawm, es thov koj tso kuv tseg kuv txoj sia thiab. Dab phim koos kaim thiaj li hais rov qab rau dab phim nyuj vais, Koj puas nyoo tiag mas? Yog tias kuv tso koj, koj tseem dag, koj tseem rov qab ua li qub thiab mas, kuv yuav tsis tso koj, yuav ua kom koj tuag tiag tiag yeej tsis tso koj li lawm. Txawm hais li ntawd rov qab rau dab phim nyuj vais, dab phim nyuj vais thiaj lees lus tias yeej tsis ua tiag tiag li lawm. Yog dab phim nyuj vais tseem ua ntxiv thiab, ces dab phim koos kaim yuav tua dab phim nyuj vais los dab phim nyuj vais yeej tsis nti tsis thov li cas ntxiv li lawm. Dab phim nyuj vais txawm thov thov tag li ntawd, ces thaum no dab phim koos kaim saib dab phim nyuj vais thov tiag tiag nyoo tiag tiag lawm lauj, dab phim koos kaim mas tshem nws sab tes rov qab. Ces thaum dab phim nyuj vais tshem nws sab tes rov qab ces daim txiag zeb ntawd mas ploj pawv lawm. Ces thaum dab phim nyuj vais tawm tau los mus lauj, dab phim nyuj vais mam li los hais rau dab phim koos kaim tias, Ub, me kwv, ua cas koj ho txawj tej yam khawv koob txuj ci txawv tag npaum ko thiab? Koj puas kam qhia rau kuv? Txawm los hais li ntawd tag rau dab phim koos kaim, dab phim koos kaim thiaj teb rov qab rau dab phim nyuj vais tias, Ub, xib fwb nyuam qhuav qhia rau kuv ob zaj khawv koob tshiab tshiab no. Yog koj xav paub, koj xav kawm ces koj mus thov xib fwb, kuv yeej tsis kam qhia rau koj li. Txawm hais li ntawd tag rau dab phim nyuj vais, ces ub, thaum no dab phim nyuj vais paub zog tias nws yeej ua txhaum lawm lauj. Ces nws rov qab mus nrhiav xib fwb ces ntshe xib fwb tseem yuav muab nws rau txim, tej zaum ntshe tseem yuav muab nws tej txuj tej ci rho tawm tag thiab. Ces kav liam lauj, ua siab nyoog, lam yuav li ntawd xwb rov qab mus nyob nws tej roob tej zoov, rov qab mus nyob nws tej qub chaw. Ces txij ntawd los mus ces dab phim nyuj vais thiaj rov qab mus nyob nws lub zej lub zos, rov qab mus nyob nws tej roob tej zoov li qub lawm. Ho dab phim koos kaim los kuj rov qab los mus nyob rau nws tej kwj deg kwj ha, rov qab los mus nrhiav noj nrhiav haus li qub lawm. Ces txij kiag ntawd los mus dab phim nyuj vais thiaj li ntshai dab phim koos kaim li lawm. Peb thiaj li hnov hnov tej dab neeg neej neeg tej xwm txheej uas mus pw liaj pw teb es dab phim nyuj vais los mus hem yuav muab, ces koj muaj ib tus tw taws ncho ncho pa tawm tuaj mus rau sab nraum zoov, kom cov pa taws ntawd ncho ncho rau saum ntuj xwb, ces koj thov thov hu hu dab phim koos kaim xwb. Ces ib nyuag chim zoj ntawd hnov dab phim koos kaim lub suab quaj quaj los mus ncig tej kwj deg kwj ha zem koj lub tsev teb xwb. Ces ib nyuag chim zoj xwb ces tej nag xob nag cua, tej cua daj cua dub ntawd mam li ntsiag zog tu zog, txhua tsav yam mas rov qab los mus nyob tiag tus li qub. Ces lub suab uas dab phim koos kaim quaj quaj ntawd mas rov qab quaj quaj me zog me zog, taug kwj ha ploj mus rau puag pem ub lawm. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj no kuj yog ib zaj dab neeg qub qub uas tham txog tus dab phim nyuj vais thiab tus dab phim koos kaim no. Nws tsuas yog ib zaj dab neeg lawm xwb, tsis paub tias muaj tseeb los tsis muaj tseeb. Es thaum nej mloog tag lawm, vam thiab cia siab tias nej txhua tus yuav nkag siab thiab. Es thaum mloog tag yog leej twg ho nyiam no los thov pab nias like nias share thiab pab subscribe rau kuv tus YouTube channel ntawm no, pab ua dej siab txhawb nqa kuv thiab. Kuv thiaj li muaj siab mus tshawb mus nrhiav tej zaj kom txaus txaus ntshai los lom zem tuaj tham rau peb mloog ua ke txuas ntxiv mus tom ntej no kom ntev ntev. Ua tsaug.